bir av ve avcı hikayesidir. Herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Aslanlar ve kuşların savaşı bu. Tek bir gerçek vardır, mutlak bir gerçek. Gerçek neyse haber odur. Stajyer başvuruları için gelmiştim ben. Aslı Tuna. Kenan Bey, bu büyük programın yapımcısı. Ve Lale Kıran. Öteki tarafa hoş geldiniz. Seninle gurur duyuyorum. Lale Hanım, ben ilk zamanlarınızdan beri sizi takip ediyorum. Tek hedefim sizinle tanışmaktı. Haberin peşinden koş, kişilerin değil. Asla onlardan biri olamıyorsun. Görmüyorlar bizi. Asla yükselemiyorsun. Sen beni anlayamazsın. Biri olmak zorundayım. Kuşlar orman kanunlarını itaat etmezler. Bir serinlik hissediyorum sanki böyle ormanda bir avcı tarafından izleniyormuş gibi. Bunların elde ettiği yere başkası gelemez sanıyorlar. Bende yok. Ben yalan söylemem biliyor musun? Söyler er geç ortaya çıkar çünkü. Buradan dönüş yok. Zamanın doldu. Çok yüksek bir egoyla kör bir hırsın savaşı. Careful what you wish for.